Апрель тексы Россиида киночылы чарлал парган. Хакас чирында аны пайрамна пуайда асханар. Ағбындағы драма театрына келген чон, мұның алнындағы пастағы тілчоқ киноды пұлпырғанар. Пастып кино Франция чирынды түрен. Анды Агюст Пазылуи люмьерлер аппарат пүдірп алып кино сұрсықынар. Үрчылыр ол тілчоқ болған. Россияда ең пастағы киноны 1908 жылды көсткінар. Бу пайрамның ирді киноның тархынын чақсы чоқтып көст біргінер. Ол ирні темнен Хакасиның чон артизы Светлана Чаптыкова. Пен ол пыстың көздігді үйде қаралысшы. Пыстыңнер 15 октябрді 1908 жылды бастағы киноны көсткенер. Ол тілі шоқ болған үйдек, шоқтан мен, анда пыстың ирді кем Дмитрий Ковалев ойны бұды бата пер болып. Кино алдында қайды наңғыр жапша, қайды қорқыстығы неме болықшы бірай ол позының оңдайынша ойныпша музыка хостыры біз білжен біз. Ол кино шоқтын сұхан Америкада, шебіргі тоқшылды түпшелер. Соның пістінің неме шерді үдек бастағы киноларыны сұр сұханар тілілік. Полы-полы келгінді қанчы 16 жылды неке пістің 499 кино сұрылғын 16 жылды. Анды кинотеатрларды 6-10 ғашағын кинокомпания болған. Кинотеатрлардың ады, ам білбенжен пістің Россияда ненжі кинотеатр, бірай шизы телекай Россияда. Анды бастағы жылларды қайдар 13 жылды 1412 кинотеатр болған. Шон Хайдар ханып шыржын киноға. Россияда киноға тексі чон матып чүржын болған. Пісте кішігді ханы кино болзы урохтан дайтес жыңыз. Анаңар прай қызы жықтыр актриса болырға сағынғанар. Олар тізін кино сұрырға ханған болырлар. Тектің неміз пістің чырды киностудия чоқта болған болзы. Иледі операторлар, режиссерлар, артистер сұғысқанар. Хакасия құрық олдың бұл жылға келбен. Пиде бастып, менің сағызыма кіргін өнінді кем шызы. Үрнемісті декабрь айды Георгий Владимирович Коков. Ол қайды пістің кинокамералық жүйір бірай Хакасияны, Хакасиярын шаздығы неме шүрсалған бірай кізілерінің ері, саблы кізілердің ері көп кинолар сұрсалған ең артықаның кинозы Николай Федорович Катановтың арынозы. Хакас жерінді шүртіп жатсын, сағын жазын, бұл сілік аңдығылы болшы, күзік өнік бар шол сіліге. Ахажын сен Хакас жерінің арақ шүртіп жазын, аның нандыры келшезін, ебің зер алдыры, аңды да басқы көріс. Тағылар басқы көрінчелер, шон басқы көрінчелер, сұғылыр басқа ақшытқынға түйелер. Хадидам, Георгий Владимирович түші сынапта, біде ырық шүртаным. Рахшуртаным, олмаға натын пирше, на көрс пирше, Хакас жерін зер алдыры, кізілерін зер алдыры. Бұл пайрымның ирді ұлық кинода оператор, пазы режиссер болған прайда черсоғжылар бізді сағысқа кергінер. Иде ең бастып Георгий Федорович Тапановты сағысқа кершепс. Ең пастағы пістің кинооператор 1947 жылды Всесоюзный государственный институт кинематографии тосқын Александр Михайлович Тапановтың екі қарында спалалар олыр. Анныңар маға шоқтан немем Тапановтың қызы Тамара Александровна. Ол тен қажынды түші. Тапанов пістің Александр Михайлович 10 январды 59 жылды үренжізі. Ауыл түші 58 жылды келгін, 58 жылды келгін түші немі кино сұрығы Крым заралдыры. Аның қарындысын иди көрсі алып, иди шатшатқын көрсі алып, ылғы бала түші, парпысқын түші, бірденемі сұрығы дамыңнан ман. Немі тен түші піде қайды тергі қарындызым біде шатшатқынды қайдық үкерік мұнды мен үкерік немі Крымды да көрбен жемшізі. Аның ары мен аны сағызыма керс алғым. Аның ары аның соның көрісім сыныпта үс жайырткін е. Үс жайырткін. 47 жылды в гикке кіріпсікін.
тос салған, художественный, документальный кинолырды сұрған. Анын соның біздің ең сабылық, ең біздің түшеп салтынағыз кемшізі Василий Ильич Кирбежеков. О, анын қады таныс боларға келіскін бізге. Ол 17 жыларды, 16, 19 жыларды, 2 жыл мұнды театрда фотограф болып оғынған. Национальный гимназия. Ильгшита Шилда Неметос в Гике Крыган. А на Ултогон Хон Свердловский киностудия, Московский киностудия, Таллин фильм, да, еще ин Артахан кино за Угрюм река. А на Фразе Пшелер, Шурсинам да Хасхно за актрисалар. А на Сурнхан артистерн Кюрпсен я прай России дага ин саблых артистер. Анда Валентина Талызина, Чурсина, Василий Лановой. Прай по кино до сурнчатхан артистер, прай анын харанын сурлхан. А позу и так не мы ходить ирго кумес ходи киноха сурнхан до путешествия мисс Шелтон дан до кумес кану улу не мы роль полган агахоза. Ол не мы алтончи тышылды неке ин саблых ин кинофестиваль до России до ол пастаға оператордың, ең пастаға, ең артық оператордың премиясын алған фестивальді. Аға қозы, аның премиялар болғыныр КГБ-ның. Оланды анды кинолар сұрғыныр, сұрғын епеде немі кертісті неке, анды да ол андық премиялған. Менің Василий Ильичтің нұғы Хайдар Шүремшатшаға, мағаның қады шоқ тұзырға келіскін. Біз алтын арығына тұрғысқып 19 жылды. Ол аның андық калаш еткін. Василий Ильич қайды тергі. Ол аның ары шоқ болша, ол вертолеттің ол сумғасы сұршы тұқынды 6 жылырды сайыға кіргін. Аның соның Пазоқ Казақ фильмізе бар Пазоқ сайыға кірпіргінізі. Оператордың да тоғызы сеткінізі. Шо үртің сұршы тұқынды мен бірғати кинодып палғын мал потырцалғыныр мен оператор алтының сұршы. Сит көнді қорқыстығы, исқасықын озы. Заболоцкий ол тоже кинооператор, постановщик, фотохудожник, писатель, общественный деятель. Немі Москвада шыштапшал, тоже мұнды школыны тосқын. Идек саблық кинооператор Анатолий Заболоцкий дәңер үнітін көздігі темнілген. Ол көздігіні мен суғдағы музейдің ағылғынар. Ол позы паша, мен ол Василий Шукшынның хады печки лавочки 8-10 жылды, Калина Красная 8-10 жылды сұрсалған. А, шитон жылыр тосыл паригінді ол немі сұмнырдың айғысықын. Аның түші қашын Василий Шукшын өренді, мен паза режиссер тапам. Аның ара киноның барпысығым. Ана иди, операторның хады тоғыншың пір тыннық, пір көрістік, пір шүріксапстық режиссер боларға керек нозы. А Инесса Анисимовна Мамышева Ленинград тұшыштан немі пісанын қады пішікалысшыңыз. Мен қажын художественный руководитель болғынды маға көп-көп шоқтызырға қады тергім, маға қынық болғын қайды пістің режиссерлар, тоқыншалар, қайды олар, аның қады дол маға пішік басқын пісанын, қайдар сағынғын қақас жерінзері келіп, мұнды театрда пре ойын тұрғызып зырға, алы кино сұрып зырға. Никита Михалковтың қады, кемнің Джиг Арханяның қады таныс болған, мұндық саблық артистердің қады ол көп. Идек тоғын қыннан жылы сұқын шызды. Немі идек қады тергі Толбан Сағызы ол Хакасиның әр киноны, кино сұрсаларға. Олар прайзы тоқс хостра Хакасиядан тастық дейт жұртанар. Аның әр чырсуның әр кино сұрырға сақстық болғанар. Ырықтың көр салғым болча, қыныс ұлым тыпча. Пазы бір сәрінің піс, чыр соғжылары олардың ар чақсы пілбен жепс. Аның ар кино чылынды, мұнда прайзын сағысқа керіп, чоқ апарырға оңдай болпырған. Оларның сомнарын видені тілергі болысқан Артас Канзычаков. Межеков Владимир Николаевич, кемнің... Василий Иванович Ивандаевтың епшізі Светлана Иннокентьевна түші, я түші, мен пілшем немі пөлелерін, немі ұлыр аның таныстыр болғанлар,
Москва, Дашштанер, Прохарыз, Улухарынды сахас, аул идёк документальный паза, художественный фильм, музыкальный фильм, нар, видимо, ол хадитерга социальный кинолар сурхан. Хырхшылдам, шитон пищас булышық яға, хырхшылды тюрен ол. Идёк в гикта тосхан, неме. А Нина Чинкованың арапыз шақсып шепс, шитон тоқ шылды ол пастағы, ол мұнды телевидение тоғын ғыны, саның пастағы мұндық хади художественный кинозың сұрғын ол Абахай Пақтыны. Абахай Пақтыны піс анды дәвер хаски сері барғып сұрғынырға. Зончите щелда, мин хархширенде, пизнче кино до суршет, хуманен кинопробаха кильгам Алмата заралдра, а ну он мине по пока не са сарак туп мой мамна сайга пастан до сурбаспент, а кунен пастага он сарнен сюстерен хостер, он пока не ступлю на мягкую траву, тоб лугнемский короткометражный фильм сурхсалган. Исказер Бакинский рижский фестиваль до полхон Франции зарешенган, а на андохол ходитерка ханазндавал ган андохол, андош что пшам гашит. А на Юрий Кузнецов то без схара тартовал ган снова ходи, а на ол прайзе пришел, что он гашаган кино до сурнсал ган. Аха ганчал рвана пришедер мадам инсаган ганда шапсхия. Олег Топоев, то есть репрайз, сейчас сообщил, он оператор. Он за киноактер был, он за оператор. И до кол мандатован на телевидении, да, а с фильм, да он читает фильм, слушал он уже. Мин ходи искренним, да он хайдар, читает сурща, ханах сурща, ниме, а на гара степогдар хаплодар, Евгений Татаров. Он идёт в Санкт-Петербург-то университет по кино и телевидению. Он режиссер игрового кино. Он постоп актерский студию на то салган при Ленфильм дешизе. А нын режиссер игрового кино. И агахоз он поза сценарийлар вообще. Он неме ходитерга утубалган паза лауреат, неме пистын российский фестивальдер, да паза кин, неме пасхахразырнда фестивальдердан лауреада. Анын неме фильмнары «Дол», «Контрак», «Песочные часы», «Святая Анна», «Русская весна», а по «Нарисованной птице» кино Улканский фестиваль на призёра Полпсхан. Анан да голлар парлар пистын, ол ахат вообще. Мин ходитерга хайга кызның тілі шоғынданың, я ол басша бозының ары, ано немінің ары сірірдің кино. А по немінің ары шизы, хайдығыда шитірдің қынызының ары мен аны придезін көреме, бәйім шекер баларға туспар нозы ол түші. А по шитір түші, ноғы түші кізі әлжасы түсіршы. Шит кізі күзіпші, хайди бозыны хосты балша болыр шүштызын. А хачин шуртас хаурнза, ол хос ногода немет парша, уп парша, паза андах анын кюнгнинчи полбинсхше, анда да олар хадитерга шурюхсинчилер драма, я олардан шуртазнда бол парша, а нагара ол хнах бася познан кинолардан гара. Че кинонанг палгалстах инкюб чая че кизлер ол артистер. Пстын театрларда тоғынған, пазы тоқ чатхан прайда артистер киноның палғалыстығы бұлтырлар. Режиссерларда сұрынғанар. Василий Иванович, Алтончиты шылды ол сүрдесі киноды сұрғысалған ол, анда да немеді гетисті үгірінген режиссер қыдыға үгірінген, аның анды да хықшаларын озы, пстын қарабастық шын киноды эпизодырды керектерін озы. Александр Васильевич Тугужеков идёк ол нинчи шылды, алтон тоғы шылды, я шитон шыларды театрдың парпсхан озы, пищи шыланды Москвада шырғананды, дол проверка на дорогах, анды сұрмсалған Земля Санникова, ол мындық ұлғы немес роллерді, бұ екі режиссер пістің көршезер.
А Стасика читая фолпстан хады югрынген, писал тунтох шылды Ленинград сары бархапс. А Муландалы тірек халды, ол институт югрын читкенді түрт курсты болшыт ханды ол кенетін парпсхан. Семь невест Эфрейтора Збруева, неме кинода сурнхан, неме щитончылды анды дол каникулды паркелген сурнырға. Пстан хакас чирнді, щитон жеті шылды хайды ханықшыл болды. Житон жеті шылды хико кино сурлшен озы. Дамажаковтың по Рахалдағы романы хостыра. Кейкшінің халғын жешілі, конец императора Тайи. Анынара по Свердловской киностудии, по Змосфильмне, за конец императора сурлшен. Прописан артистер. Ты лучший косяк. Тебе всегда всю жизнь придется работать на меня. Потому что все, что ты нажил, не стоит самой дрянной кобылы из этого табуна. Ты получишь своих коней, Хапын. Куда? Соловей! Верни жену, Соловей! Сдохла твоя жена. А твой сын посылает нас в ловушку. Нет, нет, не сдохла! Ну? Не сдохла! 50 ударов! Кюргенда мининжи санам пастап хадитерга прайпстан артистер анда сурнглов салхнар пстан театр тамшидзе. Казах артистер, Москва дага артистер, Киргизия дага артистер прай. Сигзон пришел да не ставьте лишему капкану сурганар. Вот не надо, чтобы турк смеялся. Всегда Кербежеков. Два года вы мне сообщить не могли. Сигзончи тащил Данина, пока не ступлю на мягкую траву, анда у манды сурган прай. Щех там на замайсе романы читан трузан да сургов с полкомнаты да хайда сына ларпарша. Хайда хайда болган чирпскан рапес, анда хайн чиршев, шейлер сепс, анын пазлы исепс, анда андық саблық тұруды, анынары ол кино прай телекайды шүрген болбас біз андық саблық тұруды сұрсалғанды. Алты жылды келп, неме якуттар по салбық күрганынды сұрғынар по тайны Чингисхана кино. Алты жылды олар келгенір, ноябрь айды келгенір олар бер, мен аңызын жақсы білшем. Аға қозы, біздің артистер барлар, хайлар иледі-иледі, киноларды сұрын салғынар. Біздің олардың арызында кемшізі Виталий Конзычаков, конец императора Тайги, афганский злом, Сагалаков, ұлығы немісте роллер болзаның. Еще ол иледі, последний год берку, это конец императора Тайги, прай сұрын қылпсалғынар оларанды. Юра Майнагашев пістің көп сұрынған, Юра Котюшев сұрынған, Карпов Саша, орыс театрының Ермакта, аның ұлғы рөл болған Ермактың нәнчесін, пістің артистер жүргенір Ардакин оныты сұрынырға, Сережа Дамажаков, Максим Салтыревков, Геннадий Чаптыков, Геннадий Чаптыков, алты кинода сурын салған. Писаны қада шарсы шам. Сменшеті кинода, ол алты кинода. Ол мен ішет бол бенже, ол оқта. Ол оқта аз шам. Шитердің Александр Сачаков, Байконурды, өні рөлді ойнан. Біз шоқтып шам, самды кем Сергей Коков сурынша, Карим Покачаков, олар бір курстың нарнозы прайлары я. Дмитрий Новиков, ол тайны следствия, улица разбитых фонарей, Сонька Золотая ручка. Мұндық мақтылымы бандит келеті актер. Ол театр кукол сказкада тоғынған аманды Москвада сурын парша. Ирді кинода сурынған артистеріне прайзын қызыл чолджы сен асқарғанар. Көріп жілер посқынызын оларға ізігая сабызынан читіргенар. Істің жерді неме кино ұстары, шаяшылары көп бұл тұрнозы. Я бүді постыңдарызының, пістің тадырлада. Енеме маға істік болған пазы көріге пістің менің қады үгірінгенлерімні. Неме парыпсығын, нанысығын сын жерзер, неме қатабу көріп алығы.
артистар ними арласханнар. Доможаков там, тега Галина тен поэмасынан, ними пстын краткометражный ними фильм булган. Ол шидон алтышылда пстын телевидение, хыга операторларыбыз, хыга режиссерларыбыз. Аны, ну, мин анда Галинын ойнам, а Володя Чустеев, пстын хыга артисыбыз, ол анда шажыны ойнан. Аны теги жылда 9 майга көрсөткөндөр кичижик-кичижик отрывыгын уга шапсык көрүргө. Биздин Хакасияда көп артисттер, көп. Андан ары биздин неме шиттер. Биздин шиттер Санкт-Петербургда угурунген шиттер. Мага неме истерге уга шаксы болгон Олгамна Сергейковта ададылар. Анан неме Покачаков Каримна аларга да угурунгендер. Анан Лариса Троякова бар. Ул кинода зурунчу. Ул кайдык шаксы неме бир кинода мен аны көргөм. Китаянка ноуйнапша, Лариса Троякова. Анан бу шит кыздар мына неме угурун келген кыздар алар прайзлары. Анан бидетпшелер, ну, эпизод ол уга улук роль немес, анаңар эпизодтарны эпизодта ойнаган кызлар бүгүн сценаға сыкпадылар. Улук ролдорду алардын прайзын мен алгыстапшам. Менин карындаштарым, хада тогун жаткан менин кынган кызларым. Сағымғы түсті чыр субысты Хакас фильм түзімнік тоқынша. Олар түстілгінің сығары 6 документальный пазы 2 қысқыжы хос фильм сұр салғынар. Театрларда идюк, ойын хостра кино сұрылча. Читігінді Антон Литвиненко хозы қысқыжы фильмнер сұр пайғасча. Кино члына чардылган ирте тезен, Хакас телевидениезе сурган фильм эсе пастагызыны көргүчүлөр алнына сыгарылган. Аны режиссер Светлана Чаптыкова, оператор Евгений Чаптыковнан, пазы журналист Елизавета Тахтобинанан хада сурганар. Премьера болган документальный фильм «Чыбан», я? Ал мен позум циркнын сыгары городу чуптам. Себеп биде көрсөгөндө, ну, бүтүн ал зары чүрзөн чылзы, каникулга ал за чүргөн мен. Над прай по кыскан именно прай көргөн мен. Кубка адашлар, я. Над аны көр позун да полыстым улуларга, эми позаниме сахман нимелерге полысым. Биде сагыска прай кир болгон бул кино көрүп, пстын тагаларды, пстын чазы правында. Керек фильм. Вот тузунга парапсы мен бу фильм көрүп алып. Киночылын Хакас Республика пазынан чахи хостра оранжызы Владимир Александрович асхан. Ол идёк фильмны мақтап. Уда Хакас чирбстыңер фильмнер сурылзын кен. Уламо Хакас тілінің истерге истег. Ол пстың республикада икінчі хазна тілі полчанузы. Пазы чоғын узырыдып, үлгі сарынан пүл Хакас чирінді кино керене көп хайық салары көрілчетен. Ол город аймақтарда кино көз чың оңдайлар алғыдылар, идюк кино суржан оңдай тилер. Чайгызын ертер Сибір ил форумда Италия кинозының күнері болар. ВГИК-тың тоғынжылары мында мастер-класстар ертерлер, көп аймақ ағылған база орында сұрылған фильмнер көрір оңдай болар. База мұныңда пасқа тоғыстыра парылар. Біздің Хакасия, Россия кинозына ходите темнен істік, темнен асық толып. Поздний пар я, а нам сижим за поздний пар. Ампу кино шло уга хана болорга керек. Анда Никита Михалков келерге керек, анда мастер-класстар болорга керек, анда итальянецтер келерге керек. Пистын Хакас фильмнын кинолары сурулун, неме сурхын кинолардын көздөрлөр алыптыр читигинде сурунганда Антон Литвиненко шизе пистын я. Ол клип, да хайхыста, хынық клип сұрсалған.
олар тыга сагынчаларында ходитерге на приниме көздеп зерге. Болхын Хадиша ящик из Нестенда сейчас так сахстер толдры. Пошелте, сын Оларден, Антон Литвиенко, Леша Сагатаев, она еще пасха, артисты, сын театр, да, фильм Сурарге и Челер, я. Антон, Леша Нахаде, Шургенер, Аларзар, Большой Монок, она Красный Ключ, Бейский район, да, Анде, Олар, Кюргенер, планер сурарга шибрга 30 минутага фильм булар. А алмынзар көргөндө, алмынзар көргөндө мен сагынчам. Биздин кино амна пастылча. Аны жолу узук болсун. Неме сирдин сагыстарына, неме биздин шир биз кайдык силик ширия. Анныңар сурарга керек. Биздин шон биз кайдык силик шон. Анныңар шохтерге керек. Пасхи шоннын Пстинг шонов стангар улезерге керек, шохтирге керек, анынга мир изенчем сирерге, прай шонымны, тэгэ хакас ширинде шутып шыткан шонымны, кино шылынан мен алғыстапшам. Кино пастырып пысағам прай чирштын ибір пір келчебіз. Аймақ чоның оңдайын көріп, тархынаңар, чирчаянаңар, хан тигірдіңер көп немі пілчебіз. Телевизор, интернет барда болзы, кинотеатрлар зар чон чорсықты. Почыл Россия кинозына түзімнік болып барса, постфильмнер саны хозылыр тіпізініс бар. Иди болзы, Хакасия дыңарда кино көп болар.